lut lai. Mipi nih hin 12 million 12 million kan hei ti lengmang ko i mah hihi 12 million timi hi 12 million taktak a si maw asiloah zeizat dah hi 12 million chungah khan zeizat dah mit khi a vaivuanmi cu si lo ah a tangmi cu si 12 million chung zeizat hrawng kha ai hmang cang timi te kha sia fiangfai deuh in mipi nih hin theih kan van duh le 12 million ti kan hei ti sawh lengmang ko e fiangfai deuh tin van kan chim khawh ahcun kan lawm ko hnga. Siseh te vei kha si a tawi nakin kan keimah i ka van ka van theih khawh tawk maw kha chim lai i hihi ṭha te ca i ṭialmi kha si ko caah khan mah hi project hi 12 million ti hmanh rak si lo eh 10 million project rak si le te mi vialte nih khan thinlung ah khan dothlennak si te khan van thawh cio te khan 12.6 a chuakmi kha si. E mah hi ah hin tangka kha a hmannak a hung tam ding in ruah rak si ruangah Khrihfabu zong an rak cawi chap hna le te. Khrihfabu an cawimi tangka hi 1.65 million si. Mah caah cun mipi nih kan thawhmi taktak khua khua ti bantuk a bubu rak thawhmi kha 10.98 million si. Pakha pakha na van fian ka duh maw? Le a pahnihnak ah hmanmi pawl kha ṭha tein cazin kha van van vei tikah khan 4.6 million hrawng hi an hman maw? Khi via via Kawlram lei rak khi an tuaktannak a tampi nan thei ko le te kha khan rak hmanmi si. A pathumnak ah Europe ram le an rak kuatmi tangka hi 5 million bak si maw? Ah nan van fian ding ah cucun meithal ah sorry thing thinghreu ti si le te funghreu ca timi ah khan vei hi a rak hmanmi um le 1.54 million a si ti kha anmah khika CDF Supporting Committee pawl nih maw makha a ve audit rak tuahmi chung khan a ummi si. Le kha chungah khan atu i CDB van ser hnu ah khan kha tangka kha van dawi ṭhan si i a hong kirmi tlawmpal he a um le te 1.54 hrawng a si i mipi nih kan fian dingah chim ka duhmi cu 12 million chungah hin Khrihfabu van cham ṭhanmi hi ting nga le thong sawm nga si le te maw ting nga le thong si ko le ting nga le zanga O ting nga le thong nga lai cu fai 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 o le kha okay khom ko se abi among ka pi lo e mipi sinah van fianter ka duhmi cu atu hi tangka hi 12 million bak avai vuan ko ti lengmang mi cu a si lo maw atu ah keimah nih ka van tuak i hiti i a si ko lai tiah khi hi cu press conference ah fiang deuh in kan theih te lai nain hi atu i tangka khi kan lak khawh ṭhan lomi maw an kan hlenmi hi ti ko seh phun i ruahmi hi 5.2 hrawnghrang hi a si tiah ka ruah. Ka ruah ka ti tikah khan khi kanan ka ṭih cia si lo caah mu khi khakha khakha kha tangka kha tu hi bia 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 hin a vaivuan timi kan hman lengmang le te khi bia khi lak kan duh nain kan lak khawh lomi a tangmi hi si i van fianter ka duhmi cu 12 million a ningpi in maw vaivuan ti bantuk a si hrimhrim lo hihi tampi bia hin a herhnak ah rak hman a si. Funghreu le vei ca zong ah cun rak vei kha se ko le te cute cu mipi kan thinlung ah hin a 12 million rumro ti hin cun a si awk si lo ti te kha ka van fianter khawh mi si le te ka a van.